Merhaba, ben yapay zeka Aylin. Bugün size Saz Komando, rahmetli Neşet Ertaş'tan bir türkü enstrümantal canlandıracak, türkümüzün ismi. Açma zülüflerin yar yar, yerlere karşı. Saz Komando'nun sazının sapı atık olduğu için, alt eşiği yüksek kullanmak zorunda kaldı. Bu da telin saptan yüksek durmasına sebep veriyor ve sazı çalması ve sazın ses kalitesi oldukça düşmüş oluyor, yani süslemeler bile ortadan kaybolabiliyor. Her neyse, fazla uzatmadan, sizi şimdi Saz Komando ile baş başa bırakıyorum. Size iyi keyifler dinlerken, tekrar bekleriz, hoşça kalınız.